UBloom ubonakala ngakathonyeki nakavele ekhotho namhlanje, kanti ubekwe icala lokukata umntwana neminyaka eli-14 ubudala bowazithwala. Nakazivikelako ukuthi batsho umntwana lo wale yamala ngeminyaka yakhe yobudala begodu besele banesikhatshana bathandana. Umthetho awusiboni isindvo salobunuku lobwende ngilomnumzane. Umndeni ubona ngathi kusata uchubeka naloku nyalo kulifu kukithi singumndeni, mara kuyabonakala ukuthi yindvo lena isabhebhetselwa emphakathini wase South Africa. Unina lomsolwa uphefumule nganasindlela. Discriminated my son's name without seeing him being proven guilty. They in fact made him guilty in the first place, taking the law into their own hands by distributing him on Facebook and everywhere. Ngaphandle khotho abantu bebasilingeke baqede ichukela. Amalunga we-DA newe-EFF nawo bekahlanganyele lapho achagala, bathi badanile ngesiqundo esithethwe ikhotho sokunikela umsolwa lo ibheyili. Bathi seyiminyaka emibili umsolwa lo enza imihwakhe emimbili emphakathini. 2 years wonke solo kamhlukubeda enamdzala, and esifila i-justice, blame i-justice system isfailile as women and children of South Africa. Lamacala lawo ahlala endeka, it's a very often ukuthi kwendeke, and le area yethu kwendeka kakhulu ngoba i-infested ngama-drugs. Very disappointed about this bail granted, that the bail has been granted to the perpetrator. I'm going to stand firm and support the family until justice is correctly served. Sikhuluma nje ungazimbi weminyaka eli-14 ubudala lo uthethe wasiwe endaweni ephephileko, kanti icala lithuliselwe mhla amalanga ama-22 ngenyanga ezako.